Langkah tegas diambil pemerintah dalam mengatasi krisis kebakaran hutan dan lahan atau Karhutla di Kalimantan. Sekretaris Kabinet atau Seskab TNI kini turun tangan memastikan penguatan armada udara di lokasi terdampak. Guna mempercepat proses pemadaman, sebanyak 5 pesawat OMC milik TNI Angkatan Udara telah resmi diterbangkan menuju Kalimantan. Langkah ini diambil bukan tanpa alasan. Kehadiran 5 pesawat tambahan ini ditujukan untuk memperkuat 30 unit armada yang sebelumnya sudah berjibaku melakukan operasi pemadaman di berbagai titik api di Kalimantan. Dengan total 35 unit pesawat yang kini bersiaga, diharapkan intensitas pemadaman melalui jalur udara dapat dilakukan secara lebih masif dan efektif. Seskab TNI menegaskan bahwa seluruh sumber daya dikerahkan demi melindungi lingkungan dan kesehatan masyarakat dari ancaman kabut asap.